Nyob zoo os kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no, tob peb hnub no peb cov niam tub tsis khoom taws li na. Hnub no peb cov niam tub peb mus txiav taws no ces hmoov tsis zoo, peb mus txog tom kev, nkawj muab peb cov niam tub plev txhua nrho. No kuv ces kuv khiav meem es kuv khiav dim, tiam sis mas nkawj caum tau kuv ces nkawj muab kuv plev ob plev, ho kuv tus me tub hlob ces mas plaub plev diam. Zaum no tsis pom qab muab tshuaj tsis plev, nws quaj quaj li cov phooj ywg. Nws quaj quaj na, nkawj muab nws plev plev os, nkawj muab nws plev plev. Ntshe muaj leej twg siab phem lawv hlawv nkawj es txog tom kev es nkawj ri peb tsis pom es tau nco nkawj cia li los muab peb plev xwb. Kuv tus me tub yau ces kuv ev kuv muab daim nyiaj khwb es plev tsis tau, tab sis plev tus me tub hlob thiab plev kuv, kuv plev ob plev os, kuv tus me tub hlob es mas plaub plev diam cov phooj ywg. Saum lub taub hau ces plev peb plev saud, nram txhais ncej puab ces plev ib plev ntawd, plev plaub plev diam. Peb txom txom nyem os, tsis muaj leej twg zov me nyuam, hais tias cia nyob no los tsis muaj leej twg saib os. Es muab coj mus los tseem coj mus rau nkawj muab plev thiab os cov phooj ywg. Nab puas mob a? Ib pliag ces zoo os, niag muab tshuaj plev ib pliag ces zoo. Nkawj muab kuv tus me nyuam plev sab sab, kuv tus me nyuam quaj quaj, plev ob peb plev ob peb plev diam. Nws me me ces no nkawj muab peb plev ces peb cia li dhia ces kuv cia plam dua sab ntug kwj ha sab tid os, nws cia plam dua sab tim no ces nws tsis paub khiav ces nws nres tos ces nkawj caum tau nkawj muab nws plev tau plaub plev diam. Nkawj muab nws taub hau plev peb plev os, nkawj plev nws txhais ncej puab ib plev os, mob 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 mob, nws quaj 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 cov phooj ywg. Ua tsaug, tsis quaj, tsis quaj niam twb muab tshuaj pleev ib pliag ces zoo os. Tsis muaj leej twg zov es muab coj yus mus nrog yus mus khwv no tseem coj mus rau nkawj muab plev thiab os. Ua tsaug, tsis quaj ib pliag zoo os me na. Hu maiv koj nrog niam tais tham. Niam tais mus teb tsis muaj xoov os me na. Koj nrog niam tais tham os. Wb mam hu puas laib. Saib kuv tus me tub me, tus me tub me, nws tsis mag nkawj plev es nws nim mus xauj xauj nws tus tij os. Nws tus tij mag nkawj plev mob mob es quaj quaj nws nim mus xauj xauj. Me niam hlub tij rau, hlub tij rau na, tij quaj quaj ne. Naum plev tij mob mob ne, hlub rau, hlub tij rau, hlub tij, tij quaj quaj ne, me me nws tsis paub tsi nws luag luag. Mob tij ne, hlub hlub tij rau, hlub hlub tij rau tij, mob mob na. Hlub hlub tij rau ib pliag muab yawm yau pleev koj seb nws hlub hlub koj ne. Hlub tij rau, tij tsis quaj na. Hlub hlub tij rau, tij tsis quaj na. Tsis quaj, me hlub koj na. Hlub tij ne, koj saib tij ne, naum plev tij quaj quaj ne, na hlub hlub tij rau, hlub hlub tij rau, hlub na. Nkawj muab tus me tub plev mob mob nws quaj quaj. Tsis muaj leej twg zov, txom nyem, hlub tij mas. Nais hlub tij mas. Hlub nais tij mas, tij quaj quaj ne, hlub tij. Hlub tij. Hlub ne. Hlub ne. Tij, tij quaj, hlub ne. Hlub tij, no nib nib tos ne. Hlub na. Tij quaj quaj ne, me hlub tij rau. Hlub na. Me nws tsis pom dab tsi. Hlub tij na, tij quaj quaj ne. Yuav txog 30, yuav txog 30, kuv niam mus tas li no tim Iab Npaiv lawv twb tsis tau los na, tsis tau los tshuav 30 niam tub. Peb mus txiav los peb tsis mus txiav los peb tsis tau taw rauv. Peb mus txiav taw los nkawd muab kuv tus me nyuam ple ib ple, ob peb ple, ple taub hau thiab ple ncej puab mob mob es nws quaj quaj. Cov phooj ywg, yus ua ib sim neej nyob yus tsis muaj txiv ces txom txom nyem os. Yog yus muaj tus txiv ces tus txiv mus pab yus ua, tsis muaj tus txiv mus pab yus ua, yus ib leeg yus ev me nyuam mus ua ces tsis raug mob ces tsis luaj twg os. Raug mob ces me nyuam quaj quaj yus txhawj txhawj thiab yus tu tu siab os. Es kuv mag ib ple ntawm kuv txhais caj dab tes na, kuv txhais caj dab tes puag ta plev ces nws twb tsis tau o na, tab zaug no ces no nws twb o o li no na, ces nws twb pib o tuaj rau kuv txhais tes os. Nws tib ple ntawm caj dab tes no ces nws twb o o liab ploog li no na, tsis pom qab muab tshuaj dab tsi pleev os. Lam muab zaum zov thiab muab pob zeb daj hov pleev yooj yim xwb. Twb tsis paub tias xyov tes yog kwv tij neej tsa leej twg siab phem lawv hlawv nkauj ze ntawm ib ncig ko na, lawv hlawv nkauj ze ib ncig ko ces peb mus txog ko ces nkauj cia li ya los foob kiag peb xwb ces peb twb tsis pom, peb twb tsis nco qab saib es tos nco nkauj cia ya los foob kiag los puab kiag peb tej taub hau tej, tab kuv ces kuv li tsis ntoo kaus mom tab sis nkauj tsis tau plev kuv ho. No kuv tus me tub ces nws tsis ntoo kaus mom no nkauj plev nws no lub taub hau, ho kuv tus me tub Pheej ces nws ntoo kaus mom es nkauj tsis plev nws os, thiab kuv muab nyias coj los khwb nws lawm ces kuv dhia dim lawm nkauj tsis plev nws, nkauj plev tau kuv xwb thiab kuv tus me tub hlob xwb os. Mob mob kawg li os cov phooj ywg. Lam tham li no rau nej os, tab sis mas mob mob tag li nraum ib ce. Tus me tub hlob ces nws quaj quaj tom txaj tod na, nws quaj quaj tod no, nws sawv los tsis zoo, pw los tsis zoo os. Tus me tub yau ces nws tsis mag li cas, kuv ua nws si thiab. Hmoov zoo tshaj plaws ua tsis mag tus me os, mag tus me ces tus me me tsis paub dab tsi, ntshe tus me me quaj quaj li os. Tab sis tsis mag tus me, mag wb xwb. Mob mob es quaj quaj. Tus niag me ces tus niag me tsis raug, tus niag me tsis quaj, tus niag me niam luag ntxhi os. Tus niag loj ces tus niag loj quaj quaj cov phooj ywg. Mob tiag, mob ib chim zoo. Hlub los mas, hlub me, hlub tij lawm, hlub me, hlub me tij, hlub me tij, tij mob mob ne. Kuv twb muab tshuaj pleev rau ib chim ces zoo. Teej. Twb muab tshuaj pem no ntsis ces zoo. Ntsis, tau zoo, twb ib pliag ces zoo. Tshuaj puav nws tsis paub dab tsi os. Nws me tshuaj puav ces nws tsuas yeem ua hauj lwm, nws tsis paub dab tsi, nws tsis paub kev mob kev txhawj txov. Tas mog, koj luag ncig, nais luag ncig rau Hmoob hauv. Nais tsis paub txog tij wb quaj quaj cug tu siab nais luag ncig. Tau tau na hlub, hlub me ib nus. Tau tau, tau tau ib xuab kaub, tsa pog xauv. Koj seb me kwv. Tij ne, tij quaj quaj ne, nais hlub tij da. Hlub no tij mas, hlub tij mas, hlub tij no mas, hlub no mas, hlub, hlub, tsis quaj tij. Tij as ntswg, tij ntaus tij quaj quaj, hlub no.